GB, ang programang Lakaw, Maghiras sa Taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw, Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang pagkahapon po sa Gabos mga tugang, welcome po sa panibagong edisyon po kang programang Lakaw Maghiras digdi po sa DCGB. Asin ini po si Jenny Balyaran with my co-host Monsignor Crispin Bernarte. Maugmang hapon po, Mons Chris. Maugmang hapon sa imo, Jen. Maugmang hapon sa Gabos na mga nagsusubaybay, naginanyog sa tuya, o nagsusunod sa tuya sa Facebook, ngunya na hapon. Opo. Ang sa tuyang mga parantabay, pwedeng mag-text po sa 0938-891-5475. Pwede man po mag-share kan sa muyang programa. Dahil live na live po kami ni Mons Chris sa DZGB News Online Facebook page, DZGB Legazpi YouTube channel, and live up po. So, bukas po ang sa muyang linya. Kasabay kang medyo mauran-uran po, Mons Chris, ngunya na pagkahapon. Pero kasabay kang pag-uran nyo na pagkapon, siguro, Mons Chris, may iko-considerar ta ini na sarong biyaya. Dahilan talagang handang-handa na ang mga kapadean para sa gigibuhon na concert ngunya na pagkabanggi. At yan pong alas 6 ning banggi, iyo po ang One Voice Part 2 dinner concert for Akos dyan po sa Legazpi Convention Center. Mons Chris, kamusta po ang mga nakahandang preparasyon po kang Diocese of Legazpi? Maghihilingan po siguro kita dyan, and baka aabangan ko ang performance ni Mons Chris Alchan. Dahil kayan, ang duwatang partner mo niyan, dahil available ta, yaon naghahanda para sa nasabing dakulang event. So lugod pa man, sa tuya na antabayan ining programang ini na minahagad kan sa tuyang tabang. Tanganing masimbagan ang sa tuyang mga pangangaipo sa antabay sa mga seminarista niya to sa diocese na iyuman maging mga padi sa maabot na panahon. Yes po, Mons Chris, dahilan kumbaga po, ang proceeds talaga po kay ni Mons Chris na makukuha iyo po para duman sa future priest po, mga seminarista po kang diocese. Exactly. Kaya sa tuya na antabayan kan sa tuyang mga pamibi siring man. Minsan nga ni fundraising campaign, fundraising program naghagad kan sa tuyang tabang na material, tabang na financial. Alagad, mas mahalaga sa Gabos ang sa tuyang pamibi para sa mga kapadian, bagusan seminarista. Yes. Kundi sa kapadian, siring man, itong mga maparadi ang sa itong seminarista na pag-abot kang aldaw, iyo naman ang padalagan kan sa tuyang simbahan. Opo. Iyo naman ang mapadalagan kan sa tuyang programa kan ebanghelisasyon. Mons Chris, pag-araw kayo ni po na sabi mo nga ni minsan fundraising, pero talagang di po sa DCGB nahiling mi talaga po kung guraan no, pig-supportaran po kang publiko ka mga paratubod ining konsyerto. Pag-araw kayo ni Mons Chris, ano kaya si Adal, ano kaya si nahihiling ta na magayuno na regalo po sa Satuya Gabos pag nagkakaigwa kayo ni nahihiling ta na suportado po siya kang publiko, Mons Chris? Nahihiling tadigdi ang talagang ladawan image kan sa tuyang simbahan na lokal na sige taan taram kang kung minsan daita na sasabutan ngaya saro kitang sinodal na simbahan. Yes, O pasiring kita sa pagiging sinodal. Alagad digdi sa kasimbagan na ini sa pangapudan kan sa tuyang diocese, nahiling naan sa tuyang pagkasinodal. Nasarabay talaga kita na nagbabaklay, na nagtatabang dahil
ang simbahan kita gabos asing kung buot niya to iyan na mamakarhay kita gabos magiging involved Yes. sa tuya na mga aktibidades kaya ini magayunon na ika na mismo nagtarang partner na minsan ang sa tuyang istasyon is very much involved sa promotion kaya ning magayunon na aktibidad na ang padudumanan iyo ang futuro kan sa tuyang simbahan. Yes, opo. Kaya naman mga tugang, siguro ngunyang pasana nagapreparar naman po sa mga maaratindir para talagang comfortable po kita Mons Chris pag-abot naman and makalikay po kita sa traffic baga Mons Chris medyo atab-atabanta. Okay. Kaya pagkatapos ng gadkan na sa tong program partner, maghihilingan tulos kita. Yes, opo. See you po, Mons Chris, and sa giraray mga tugang, good luck po sa mga kapadayan, as in sa mga seminarista, sa bilog po na kukumpasa po kaining konsyerto. Good luck and advance congratulations po, Mons Chris. Okay? Thank you very much. Opo. So, Kasi, ano ka ini, bunga ka ini, ang resulta ka ini, ang victor ka ini para sa tuya, gabos. Kita ang nagigibo ka ining joint effort, joint project, kaya ang gabos na benepisyo para sa satuya, minsan may particular kitang target na padudumanan. Okay, hello muna kay Baki Birango. Good PM po, Ma'am Jenny and Mons Chris. Ask ko lang po kay Mons kung noorin po nag-uumpisa ang proclamation of the Kingdom of God. Listening Lito and Becky, always listening po every Friday po sa Lakaw Magheras daw, Mons Chris. Okay, so may haputulos partner ha. Yung mananggod po Mons Chris na orin Okay, na. tama kang kasimbangan kung kasuarin da ono arin nagpupon ang proklamasyon kang Kingdom of God kang kahadian ning mahal na Dios. Every day is an opportunity of proclamation of the Kingdom of God. Kaya digdi sa programa tang ini, day kitang ibang pinagrurukyaw. No other proclamation kundi ang kahadian ning mahal na Diyos. Ang gapostang gibong karahayan, ang gapostang pagpamibi, these are all proclamation of the kingdom of God. Yes. Ang gapostang pagtabang sa kapwa, ang pakilaban ta para sa hustisya, lalong-lalo ng ngunya na panahon, entero tabi yan, proclamation of the kingdom of God. Okay. Parang napapanahon, Mons Chris, kasi ngunyan baga Mons na October, month of the Holy Rosary po, Mons Chris. Tama ba? Ngunyan ba, Tama. Mons Chris, na bulan ng October, month of the Holy Rosary? Saro ba ini sa preparasyon para sa araw kay ini po, Mons Chris, na paghalat kang proclamation of the Kingdom of God, Mons Chris? Yes. Sabi ko kasubago, pagpamibi, asin aram niya to, ang debosyon sa Santo Rosario, sarong magayunon na paagi ning pagpamibi, na pinagtudan tana, na yaonan sa magayunon na kaugalian, a very beautiful culture kan sa tuyang katoliko, Opo. Kristiyano pagtubon. Takita sa nagigiribo ka iyan, Catholic Christians. Aram ta na baga, aram na Yes. indugabos na nagkapira kitang klase, tulong klaseng Kristiyano. Alagad kita sa mga Katoliko, an igwakan magayuno na debosyon na iyan. Nalugod pa man, makalakop sa gabos na mga Kristiyano, mga minamid kay Kristo. Okay, hello muna kay Lu, Sandra Fernandez Aquino, Jesus C. and Norilyn Malyari, and si Sir Edgar Valsado, asin sa iba pa po, Litan, Carlos Mangete, and sa mga iba pa po mga nakatutok, pwede po nindo dyan, ibugtak lang an sa indong mga reaksyon, mga paghiras, dahil tatataod, after commercial, babasahon mi po yan ni Mons Chris. Sa Mons, nakatapos na po kita manununggo duman sa mga elementos, di ba? Kang sibilisasyon. Actually, Mons, kang Friday, may mga pahabol pang messages, mga reactiones sa tuyong programa na kumbaga, mas nasabutan ninda, Mons Chris, ang may kinaaraman sa pagkamuot, may kinaaraman sa tunay na kahulugan, Mons Chris, kang pagbasa ng Biblia, as in iba pa, Mons, na nakapalaman duman sa mga elementos kang sibilisasyon.
Kaya dahil ka itong sa tuyang pinag-adalan na civilization of love, sibilisasyon ng pagkamuot, sa tuyang mahihiling, mamimidbidan ang mga balaog na nagaabot sa tuya sa satuyang buhay aru-aldaw. Kaya ngunyan sa tuya na punan ang pagmidbid kaiyan na mamidbidan ta an aldaw na panukning paglaom. Nalugod pa man ang lambang aldaw ta maging aldaw na panukning paglaom. A day full of hope na iini an magayuno na imbitasyon sa tuya. Takon minsan baga partner, may mga pangyayari sa tuya na mapuong kakan sa imong aldaw. Opo. Bagong aldaw mo niyan, aga pa sana. Aga. So, ang garong akamatian ta. So, bago nga ning aldaw, pero garo de iki mangyayari sa sakuyang buhay. Yes. Garo de akong padudumanan, ha? Garo warang yan. direksyon. So, nangyayari yan sa buhay ta. Opo. Iyan ipagmundo. Kung halimbawa, pagkaaga, garong araw kayo niyang anutaan panghiling, araw kayo ng kamatian kan sa tuyang buhay. Bago nga ning aldaw, pero ano man ang mangyayari sa buhay ko, dae akong padumanan. So, saruining indikasyon na apudanta ang mahal na Diyos. Kaya kung araw kayo ni ang takita, bako ang kagsadiri kang buhay ta. Igwang kang sadiri kain apudanta dahil kita na nariribungan kung kita garo blanco an sa tuyang isip. Ang sabi sa tuya ni Jesus nakagurangnan asin makukuan niya to ini sa duwang lado kan ebanghelyo. Makukuan niya to ini ki Mateo 6:33 siring man ki Marcos. Ano ang sabi sa tuya? Seek first the kingdom of God and His righteousness, and everything will be added unto you. Hanapon tango na ang kahadean ng Diyos asinan sa iyang katanusan, asin ang gabos idadagdag na sa nasato. Kaya kung araw kayan ang garuwaga pagbuong kan aldaw ta, ano daan mangyayari sa ko? Dahil lang okay, ano ki plano, ano ang padumanang ko ngunyan. At the end of the day, ano man daw at konkretong bagay. So sabi ko, saruining indikasyon na naapudan ta ang mahal na Diyos. Tasya ang mahimo kam plano para sa tuya. Asin ang planong iyan, perming matod sa tuya sa kabilugan ng buhay. Ini ang pagpamati sa tuya na ang buhay ta sinublian na igwag kag sa diri kaan na nagaariglar sa tuya aru-aldaw. Kaya dai matapos ang aldaw, dai masulnop ang aldaw, the sun will not set na ang sa tuyang buhay sa aldaw na iyan daing laog, daing daing halaga. Perminanggad magigiyan na makahulugan, maging mabunga kung hinanap ta ang ngaran kan Diyos, hinanap tan sa iyang kahadean, hinanap tan sa iyang katanusan. Iyo ini ang mga Diyos no na balaog na yaon sa tong mga puso na minabilog kan lambang aldaw. So, perming yaon sa tuyang puso ang karahayan. Okay. No matter ay kitang tawo digdi, minsan pa ano ang pagiling sa tuya kan sa tuyang kapwa. Igwa ning kapasidad sa tuyang puso na magibo ning karahayan. Asin ang mahal na Diyos kung sa tong inaapudan danay na dinudot-dot iyan, tangani na mangyari ang sa iyang plano sa satuyang buhay. Iyo bagayan ang enot na mga hinahagad ta sa pangadyo na ama niya mo, the Lord's Prayer, na yubagaan modelong pamibi niya to bilang mga tagasunod ni Kristong kagurangnan. Ano ang sabi sa ama niya mo? Sundon ang buot mo. Okay? So, anong gustong sabihin? Sundon ang buot mo. Aramtaan buot ning mahal na Diyos. Aramtaan sa iyang plano. Alamtaan sa iyang kamautan. Susundon ta iyan. Asin pag nagibo kita kayan,
magiging bilog ang satuyang aldaw. At the end of the day, pirmi na gid kita may ipagpapasalamat dahil ta may kaugmahan o may konkretong resulta na kinakaptan kita pagtapos kang aldaw. Opo, day Go ahead. po palang duman po Mons Chris kasi usually baga kang pagkaaga nafi-feel tanan na garo warang papadumanan sa tuyong buhay. And sabi mo po Mons Chris ang mga G, dapat palan po Mons Chris buot kang kagurangnan ang dapat mangyari. Usually kasi Mons Chris pag nafi-feel ta na kumbaga warang papadumanan ang buhay ta, garo permita may mga nagkapipira na pinapangadya na sunodon mo Lord ang gusto ko ngunya na daw. Diba? Nangyayari buot talaga. Makusupot kan mahal na Diyos. Yes. Talagang daing mangyayari sa aldaw na iyan. Kung ang satuyang gibo-gibo ang direksyon interior sa napaglinga kan satuyang sadiri. Tandaan Opo. niya to na igwa kay kagplano kan satuyang aldaw na iyo ang mahatod ning kaugmahan Ayun. para sa tuyan. Kaya dapat mamidbidan ta iyan. Oh, yun. Garong narumduman ko one time Okay. nagtao ko ning seminar sa mga graduating students na Opo. sa kolehiyo. Okay. As in sarong hapot pigapot ko sa enda, sabi ko, how do you start your day? Anong simbag ninda Mons? Ano na sa imong aldaw magayunon sa mga simbag pero magayong pagdangugon pero entirong mahaton sa tuya sa kadaihan, emptiness Natao po pagtapos ito. ka aldaw. Ang sabi sa kuya, how do you start your day? Okay, ang saro, I start my day ngayon with a cup of coffee. Ayun. Wow. Wow. So pinupunan tang aldaw pag higop kang mainit na kape. Mainitan. Okay. So alagad kung iyo sa naiyan mabilog kan sa tuyang aldaw garo maabutan oras na masawa kita sa kape. Minsan nga ni pag nasobrahan Mons Chris nagapalpitate na. Mala nga ni Mons Chris garo Ikaw pa nga ng negative effect. ako nga ni Mons Chris garo feeling ko nasobrahan ako kakainom gikapingo niya na aldaw. Garo na ka too enough na ako kasubago parang nafi-feel ko nagapalpitate na ako Mons Chris. Yan. So, diba? ikaw mismo, sa imong magayonon na simbag, minapahayag na, bako yan mabilog kan sa tuyang aldaw. Kung mahilig ka magkape, dahil magkimaraot na magkape. Yes. Pero, bako yan ang kabilugan kan aldaw. Opo. So, how do you start your day? So, sabi kan saro, with a cup of coffee. Sabi naman kan saro, mga magayon ang simbag. May pinupunan niyang aldaw sa pag-check tulos kan sa iyang messages sa cellphone. Baka nag-message na si Padaba, si Lovey Babs, di ba? So, yun. And it takes a while takon-dakuno na messages. Pero pagkatapos na mabasa taan mga mensahe, ang mga messages, mga text yan sa tuyang cellphone. Ano na? What? Okay? So, daiman ang mga messages na mabilog kan sa tuyang aldaw. Ang mga messages pati bako manggabos na magayon. Igwaki kung minsan napupurisaw ka kang message na halimbawa ngaya, pagbukas mo kan cellphone mo niyan, nahiling mo na naman tulos, so bareta na naglinog duman sa Davao Oriental. Davao. Okay. So, dahil ka man mapakpakan sa imong kamot, ay, hallelujah, naglinog na naman. So, medyo kita. Mamundo. Nata nangyayari inigabos. Minalinog pa sa naning makusog sa Cebu. Ngunya naman, may suminunod pa bagaduman, maluya-luya. Ngunya naman Davao, makusugo na naman. Except na dahil masyadong namatean sa tuyang lugar, taharayoong kita sa Davao. Opo. So, how do you start your day? Sabi niya, pag-check sa cellphone. So, manlain-lain iyan. Dahil na tagulpiyon iyan na, gulpiyon na simbag. Yeah, pero, iba-iba. tuwa sa dahil na ehemplo kung how do you start your day. Dahil lamang ako nakadangog kisimbag na I start my day with a prayer.
ini ang nagkukulang sa to. Garo ini ang kaipuhan ta. Okay. Ano Mons Chris na matean mo na arog ito sa mga simbag na wala lamang kinagsimbag na prayer po Mons Chris? Okay, precisamente dahil ito mismo ang purpose kang sa tuyang kan sa muyang katiripunan. It was a forum for soul searching. Okay. Dumanay ang tunay na pangangaipo kan grupong ini kan henerasyon na ini na pamigibon na parte kan sa tuyang buhay araw-aldaw. Dahil iman masisimbagan ang mga pangangaipot sa araw-aldaw ning kape. Dahil man masisimbagan ang pangangaipot sa araw-aldaw ning text message. So iba ang masimbag kayan. Dahil biyan kan sa tuyang kakayahan bilang tao an sa tuyang minamaot. Kaya Diyos ang masimbag kayan. Kaya lugod pa man na ining mga nahihiling tangunyan, namamati ang tangunyan. Okay? So sabi ko bago, minalinog pa sana sa Cebu. Pagkatapos kan linog sa Cebu, igwaning sa ito partner sumasunod, maluya sa Nabaga, nasa News Pagaan. Davao Oriental po. Sumunod na naman ngunyan, so Davao Oriental na mas makusukod. Okay. So, ano ang mga ang mga pasabong sa to? Call to prayer ini para sa tuya. Dahil kita mataranta nangyayari ini. Mga natural occurrences ini nangyayari ini regularmente except na shocking kung nangyayari dahil kan mga negatibong epekto. Alagad sa tuya na mga nakamasid o nakaaram kaining pangyayari sa rining pangapudan ning pamibi para sa tuya. Nalugod pa man ang sa tuyang buhay ilinyata. Okay, we align our lives to God. Okay, na tandaan niya to na bako man ini na kastigo sa tuya kundi pagirumdom. Okay, si Jesus mismo ang nagtaram sa tuya sa Santo Ebanghelyo na kung mahiling ta ini kung sa tuya na magka-experience ini bako pa yan ang katapusan kang kinaban. Okay, mga indikasyones iyan kang pagtapos kang kinaban. Kaya considering sa tuya na simbagan sa paagi ning pagpararong kang pagtubod sa paagi ning pagpamigbi. So sa paaging iyan magiging aldaw na pano ning paglaom ang lambang aldaw ta. Iyan ang sa tuyang temangunyan na siring kang nakaaging mga episode ta igwa man kitang mga elemento na sa tuyang tatrataron kung paano ini mamidbidan, kung paano ini masimbagan. Malaog kita sa enot na elemento. Mga elemento kang paglaom na matabang na hampangon ang mga kadipisilan asin mga pag-alangan. So, elements of hope, tangani sa tuya dang hampangon itong manlain-lain na difficulties, trials, tests kan buhay. Asin siring man itong mga pag-alangan ta, mga reluctance ta na hampangon ang realidad kan buhay. So, ang enot na elemento, iyo ang mamidbidan ta, na kitang mga tao, iyo kitang mga kamautan. We have our own dreams, kung dahil kita ng mga pangaturugan, mako nagaroon na normal na buhay. Pero wala nang pakilabot Mons Chris. Diba? Entero kita may pangaturugan. Aki mangkigurang igwa. Ang mas lalo ang mga aki, kadakol na mga pangaturugan. Okay. Pag ini sa mga nangyayari kung turog kita, na kung mga anong-ano. Ang gustong sabong kang panguturugan, dreams, visions in life. Opo. Okay? So, gabos kita may mga pangaturugan. Dahil taigwa kitang mga pangaturugan, dapat mamidbidan ta kung ano sa tong pangaturugan. Tayon ang sa tuyang kamautan na buot niya tong maabot. So, igwa kita, ang lambang panggurang may kamautan
nalugod pa man may aki akong apat na ang aking ini maging araw ka ini maging araw ka ini maging araw ka ini, yan ang pangaturugan ng magurang pirming so ikakarahay kan aki, ikakarahay kan bilog na pamilya, ikakaugma kang gabos. Pirming iyan ang kamautan ning magurang, kamautan nin lambang adulto arog sa tuya. Iyan iniapudtang mga pangaturugan. Ngunyan na mga aldaw, ang satuyang pangaturugan na magkaigwa ning katuninungan sa satuyang banwaan, sa satuyang nasyon, because we are very much divided. Ngunyan na ngunyan dahil kan palain-lain na mga kaso, palain-lain na mga immoral na bagay na nangyayari sa tuya. So, gusto tang magkaigwa ning katuninungan dahil mang kigera sa Pilipinas. Minsan nga ni igwa ki mga kaisipan na gustong isingit ang gera sa marayrahay na lakaw kang buhay. So garwaga itong trillion peso march sa Manila na may mga mga ekspresyon sa satuyang mga lugar. Igwa man kinadig sa Legazpi, igwa sa Naga, igwa so all over the Philippines. Magayunon ang kaisipan. Gusto ta na sa maginong na kaagi sa tuya na mamidbidan ang mga issue na nagbaranga sa tuya, mga issue na pirit sa tuya pasiring sa kadukhaan dahil kan graft and corruption sa gobyerno, dahil ka itong mga pandaraya sa mga proyekto. Aram tayang gabos mga tugang. So sa tuyang magayunon na kaisipan, na solusyon, pinagtraydoran ning nagkaiba. Kaya dumambaga sa Manila, may mga isolated case ning mga nagpaparibo. Ang mga tawong ito di nagmamawot ning katuninungan. Okay? Evil begets evil. Yes. Ang kayaring karatan ngunyan, kung sa baton tagi otro karatan, mas lalong mamimiligran sa tuyang buhay, mas lalong dakol ang magagadan. Kaya, itong siring na kaisipan, siring na solusyon, yai matod ning katuninungan sa to. Ano ang matod ning katuninungan? Ang sabi sa tuya ni Papa Paulo Pope Paul VI nangunyan saro ng santo, Saint Paul VI. Iyo tabi na ang pinakaenot na santo papa na nakaabot sa Pilipinas. Okay? Pero kan nagdigdi siya sa Pilipinas, sagud sana sa Manila. So iyan si Paul VI, nangunyan saro ng santo, Saint Paul VI. Ano ang sabi sa tuya? If you want peace, work for justice. Kaliputon na pagirumdom, alagad, pano ning kahulugan, pano ning paglaom. Kung gusto tadaa ning katuninungan, dapat trabahuhan ta ang hustisya, trabahuhan ta ang katanusan. Okay. Yan ang ibutan niya to ngunyan. So dai lang po monskris maghalat, and kumbaga may mga nagsasabi na may mga nahihiling na karerevokan sa palibot, dai lang monskris maghiling kasi I remember na mention mo kang nakaaging episode na lambang saro, kumbaga igwang magiginibo, igwang pwedeng maging ambag para maging matuninang po ang palibot, monskris. Tama. So, dahil kita masabi na sana na isarig sana sa mahal na Diyos. Okay, gusto ta kikatuninungan, mga radyi sana kita, yes. period. Oo. Bako iya na konkretong aksyon, igwa kitang magiginibo. Ang pamibi, dakulao na tabang, alagad, apera kang pamibi, aside from prayer, anong konkretong aksyon ang pwede tanggibon? Iyan ang inaasahan sa tuya. Yes, opo. So sabi mo nga ni partner, di kita pwedeng magmasid sana, magmiron. We cannot be spectators sa mga nangyayaring ining karibukan, darayaan, harabunan. Di pwede, di kita pwedeng magsilensyo. Okay, ipamibi ko na sana sa mahal na Diyos na magkaigwanig tang matuninong na banwaan sa aga. Di mangyayari iyan. Kitaan matrabaho sa tabang kan mahal na Diyos. God helps those who help themselves. Okay? So, itataw sa tuyang katuninungan dahil kita nagtatrabaho
pasiring sa katuninungan. Asin ang paagi pa lang kayan, sabi ni San Pablo ikaanom, bako ini sa San Pablo Apostol, si Pope Paul VI ini, sabi ni Saint Paul VI, na trabahuhan ta ang katanusan, trabahuhan ta ang hustisya. Kaya yaong kita gabos, dahil kita pwedeng magkaigwaning matuninong na nasyon, matuninong na rehiyon, matuninong na probinsya, na basta sa nakita magpangadyi pag aldaw na Domingo yaw na sa intensyon kan pamibining banwaan sa Santa Misa. Bako iyan sana ang pwedetang asahan. Anong konkretong aksyon ang pwedetang gibon tangani na magluwas ang hustisya, magluwas ang katanusan. So, Okay. in connection kay ni partner sa aga. Aga, opo, Saturday, October 11. Saturday. Igwa kita na magayuno na programa sa diocese na Peace yung Rally. Peace Rally and Peace Ride and Rally for Change. Yan ang kabilugan na ngaran. Peace Ride and Rally for Change. Na mamotorcade kita, halos malibot kang probinsya, asin matapos ang motorcade na ini sa Sarong Santa Misa duman sa katedral. Ano ang kahulugan kaining motorcade na ini? Pako ining waldas ning kwarta na magasto kita ning Gasolina. para sa kita. Alam Opo. nagasto kita tangani na pukawan ang bilog na banwaan sa nangyayari sa tuya. Nalugod pa man, dahil naman magpadagos ining darayaan. Nalugod pa man itong nandaraya, ibalik so dinaya. Nalugod pa man itong mga nagkasala, magsulsul kang kasalan. Asin pagpuuning bagong buhay. Ayun. Yan ang kambyo na inaasahan ta sa matuninong na paagi. Kaya, yaon sarong konkretong ekspresyon iyan, nin sarong simbahan, nin sarong komunidad ning pagtubod, na dapat sa tuyang antabayan, magi kitang kabtang. Bako man, pagmawot ning katuninungan, yaon na sana kita sa huyaong kang pagsuriyaw, ibagsak, Opo. ibagsak. Yes. Maabot ang punto na kitaan mabagsak. Kasi baka di itaaram so katuyuhan kung nata kita nagapartisipar sa araw kayan, Mons Chris. Yaro ba yan gulpyo na ayam na nagsurunod ang sige ang parato. May uminaging ayam, Oo. may na uminaging ayam na may pigbubukod na na kuneho. Kuneho. So, itong nagsidim bato ka ito, suminunod man sa iba. Pag-abot kang particular na oras, nag-back out na so digdi sa hudyan. Dahil nasige niya sa dalagan, siging batok, dahil niya man aram kung ano ang sa iyang pinagdadalaganan, pinagbabatokan. Okay. Sige na ang purutas, dahil na natapos na gabos, nagsulo na sa nang nagbubukod, so nakakaaram na may kukod siya. So, ang kuneho. So, Ayun. dahil kita maarog kaan. Opo. Na basta sa kita mga kurahaw sa ng kurahaw. Ang sa tuyang kurahaw, matranslate lugod sa konkretong aksyon. Aksyon, pasiring sa hustisya, pasiring sa katanusan, tayo ini, ang matod sa tuya, sa katuninungan. Yes. Iyan ang magayunon na paliwanag sa tuya ni Saint Paul VI. Lugod pa man iyan ang sa tuyang maging kamautan na ang sa tuyang mga pangaturugan pasiring duman sa konkretong bagay na sa tuyang aram an sa tuyang padudumanan. Okay, so lugod pa po maging matrayon po Mons Chris ini Peace Ride and Rally tomorrow, and sa mga mapartisipar di ita po paglingawan na ipreparar taang sa tuyang sadiri asin talagang aramon taang tunay na katuyuhan kay ini, and na-mention naman ni Mons Chris kung ano talaga po ang tunay na katuyuhan kung nata kita mapartisipar kita didi. Okay? So sa tuyang pagbabalik, Mons Chris, sa tuyang ipagpapadagos ang sa tuyang paghiras. Hello muna kay Lucy Fernandez and Wilma Shano. Mons Chris, oras alas 2:40. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara.
Pambatang Lagundi, Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This news is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina, may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo kay Monsignor Crispin Bernarte asin Jenny Matthew Balyaran. Lakaw, maghiras sa DZGB. Okay, nasa ikadawang kabtang na po kita kaining programang Lakaw Maghiras. Hello muna kay Limuel Camacho, si Dolores Bronyoso, and sabi ni 184, good afternoon po, Ma'am Jan and Mons Chris. Ako po, pagmata ko, ihadokan ko tulo si Mrs. Tapag arog kayan, si Mrs. po nagtatampo. Paano yan, Monskri? Siguro, ang sisiman sa'yo ang Monskri. Pisilon ba, Monskri, sa mga inimbang pang-arog ko yan? Ano ba, Monskri, ang masasimbag naman? Pareho siya tapay hahado kang pagmata. Yes. Very good yan na expression. Kan say, pero bako sagkod sa nakimisis. Opo. Okay? So, your world is not Mrs. alone. Okay? So, naghado ki Mrs., hadukan taman ang kagurangnan. Yun. Okay? As yan ang buot sabihin kan,
hadok sa kagurangnan, bako man na mahanap ka ki imahin dyan o kan Hadukan mo. hadukan ito. Kundi mamibi dahil sa regalo ng buhay na pinupukna na naman sa aldaw na iyan. Yes, opo. Okay. So, sige. Din ako masugpon. Baka iba masugpon ko. Sige ba, sabi pa digdi kang reaction. Hello po, Ate Jan and Mons Chris. Ako po, mahiling man ako kang concert. Saro po sa tiga-abangan ko. So, performance kay ining mga co-host mo po. Yun. Opo, kaabang-abang talaga yung mga performance ni na Father Austin and ni Rab Dibs and syempre si Mons Chris. Diba? Okay, saro pa digdi. Okay, Ma'am Jen, pakapot man po kay Mons Chris. Kung natata, maski doble-doble ang satuyang pagpangadji. Minsan, namamate anta na daiman kita tigdadangog. Arog po kayo ni nakatapos pa sa nasulinog, may sunod na naman. Okay. Magayunon ang hapot na iyan. As in, ang simbag ko kaan, nadangog na nindo sa kuya, as in, uuliton ko. Dahil magayunon ang pahayag ni Santiago Apostol manungod sa kahapotan na iyan. Ang sabi sa tuya ni Santiago Apostol, Saint James the Apostle, na duwasan ang rason kung natata dai sinisimbagan ang satuyang pangadji. Dahil in principle, every prayer is heard by God, is answered by Him. Yes. Okay? Alagad, may mga okasyon na dai nangyayari yan. Ang sabi ni Santiago Apostol, duwasan na ang rason kung nata. Enot, we pray for the wrong thing. Kung salaan sa tuyang hinahagad sa mahal na Diyos, dayan itatao sa tuya. Okay. So siguro, daimang kainiho yung bako ining sa tuya taaramta na marhayan pinapangadji. An ikadua, sabi ni Santiago Apostol, kulang pa ang sa tuyang pangadji, kaya dagdagan. Okay, so don't blame it on God. Okay, minalinog pa sa nasa Cebu, naglinog sa indaw itong dai ko na narumduman sumasunod na maluyaluyang linog and ngunyan sa Davao. Take note na pakumaninan enot na paglinog. Ang paglinog regular na nangyayari sa bilog na bilog na kinaban. Parte ini kang paghiro kang kinaban, paghiro kang daga. Okay. So bako man ining enot na pangyari. In fact, kitang mga Pilipino, lalong-lalo na ang mga taga Manila, pirmi bagang winawarning nga na maghanda for the great one. Okay? Na anytime da malinog sa alaga day magkita makapagbuot ka yan. Hilingon mo ta ang pigsasabi, malinog sa Manila, pigpa pig explain na sa tuya kung huya ang kwan sa induman an fault line, kung arin ang mga parte ng gad na handaan, pero dai iyan nangyayari. Naglinog sa Cebu, naglinog sa Davao, naglinog sa ibang parte kangan. So sabi ko, nangyayari in regular. Kaya dai taman rereklamo sa mahal na Diyos, natata tinawan mo kami ning linog ta. Normal course ini. Kaya nga ni kita pinapaglikay. Okay. Alagad, igwa kita ning mga pangyayari na kung minsan, we take it against God. Halimbawa, nagadanan ki sarong aki ang magurang, pagkatapos ipigbasol sa mahal na Diyos. Natatakino amon aking ini sa kuya. Sumahal na Diyos na lugod ngunyan ang traidor. Sumahal na Diyos na ngunyan lugod ang kriminal. Sumahal na Diyos na ang maraot. Naday nanggad mangyayari yan because minsan pang sabihin niya to manungod sa mahal na Diyos day makakambyuan sa iyang naturalesa. God will always be God of love. God will always be good all the time. Minsan ibaan sa tuya na pagladawan sa iya. To manlain-lain, bakusan ng linog, natata pigpaparabagyo kita. So yaon mambaga kita sa karitera kang kan mga bagyo iyan, ang sitwasyon kang huyang kang Pilipinas. Ang Japan permipig tsunami, igwang permipig tornado sa sa Amerika, mga regular ining pangyayari.
alagad kung ini minaabot sa tuya, mahagad kita ning tabang sa mahal na Diyos. Nalugod pa man, kung may mga biktima, matabangan sa sendang kamugtakan, asin kita man, ilikay sa anuman na peligro ning buhay. So, daita iyan ipagmumundo laban sa mahal na Diyos. These are opportunities of grace. Nalugod pa man, magrarom kita sa pagtubod pagsarig sa mahal na Diyos. Tangani na mailikay kita sa anuman na peligro. Takun minsan nakakalingaw na kita. Kaya ang pag-abot kan mga mga natural calamities, sabi tayo natural calamities dahil tanang yayari iyan pirmi na lugod pa man day mapiligron sa tong buhay. So back to the question na ang pangadji daita pag punduhon o bawasan dahil tanang ngadji ako sige manggiraray ang linog, sige manggiraray ang bagyo. Kung day na kita mangadji, hindi ko mangyari. So, daita ini sabi ko, ipagpulog ning buot, ipagluya ning pagtubod. Ta pangapunan ini sa grasya ni Diyos na mas lalo kitang romani sa iya. Tangani, mailikay kita sa anuman na peligro. Dahil kita papabayaan. Opo. Sabi nga po Mons Chris, kang Fibooks, dahil man talaga po Mons Chris aram kung noarin magkakaigwan ng linog, kung noarin tayo ni ma-experiensyahan. Ang kaipuhan talang nagibuhon talaga is magpreparar and pirming siguro para sa kuya aparte kang pagpreparar iyo po Mons Chris ang pagpangadji and party kang pagpangadji iyo so pagpreparar ka sa toy mga propriedades Mons Chris and ka sa toy mga padaba sa buhay. So, dahil niya to matatawadan an bunga kan orasyo imperata sa tuya halimbawa. Opo. Permita bagang kung sincero kita kayan bako sa nasa pigpangadjiin na tinataram o sinasaon kundi talagang sinseroan sa tuyang konbiksyon na ang mahal na Diyos talagang ilinili kay kita sa anuman na peligro o kahorasaan talagang nangyayari iyan. Kaya dito matatawadan ang epekto, ang bunga kan orasyo imperata sa tuyang. Okay. So, Mons Chris, hello muna kay Bernadette Chavez and si Wilma Samson Chano and si Rolando Ailion. So, madaliin na ang sa tuyang oras ning pamamaaram po, Mons Chris, digdi po sa programang Lakaw Maghiras. And siguro po, Mons Chris, hanggang dyan po muna kita. Dahil nanta, ini po mga tugang si Mons Chris, maselebrar po kan sa iyong 75 taoning kumpleanyo. Sa maabot pong may advertisement. Sa maabot po na Domingo, Oktubre 12 po, Mons Chris. Ano ang wish mo po, Mons Chris, sa arog po kaining panahon na sa imong pagselebrar kan sa imong kumpleanyo? Magayonon an dinuwanan kan sa tuyang episode mo niyan ha. Okay. Yaw ng pagpasalamat ko tinawan ako ning regalo ning buhay na umabot sa taon na ini. Okay. Nalugod po mas lalong ipadagos ko ang paglingkod sa mahal na Diyos bilang sarong padi, bilang sarong syudadanong kambanwaan, bilang sarong linalang. Nalugod pa man sa tabang ning mahal na Diyos sa kuyang aldaw maging makaambag sa pagpamuraway sa satuyang kagurang. Na iyon ang wish ko na mangyari to increase my faith. Tangani pamampadagos na makapaglakaw, asin makapaghiras. Yes, Lakaw, makumaghiras. And dahilan po, Mons Chris, dakulon talaga ang nagpapadaba sa imo. Di ko man ini nakompleto, pero sa agam makukompleto ko ini. Igwa kami ipigpreparar para sa imo po, Mons Chris, na birthday special. Ready ka na pa dyan, Jerome? Okay, go ahead. Thank you very much. Happy birthday to our loving
your 75th birthday. May the Lord bless and give you good health so that you can go on with your mission as bestowed upon you by our Lord God. Happy birthday, Mon! Happy birthday, Monsignor Chris. Lamo na po ang samuyang pagpamili. Thank you everyone. And yun po, God bless po na maray. And salamat po sa imo, Mons. Happy birthday po. Hello, Mons. Happiest birthday, Daddy Mons. I would just like to take this opportunity to thank you for your unwavering love and support in my priestly journey, even when I was still a seminary. And I will never forget your generosity, how you extended your help in my seminary formation. When I was in dire need of financial support, you were always there to help me. And when I had my regency, you have been always guiding me, and you always showed me your fatherly love. And thank you for your recommendation to continue my seminary formation. So I will always and forever be grateful for your love and for your guidance. So enjoy your day, Mons. I love you. God bless you, and I will always pray for you. May the Lord always fill your heart with joy and blessings. God bless you po. Monsieur Chris, happy birthday, happy 75th birthday. Magturugan kita pero nakailot ka sa ng maray, daramon diwanag. Happy birthday. Happy birthday, Mons Chris. May your birthday be a celebration of God's love and your commitment to His service. May you always be strengthened and inspired in your ministry. God bless you, Mons. Happy birthday. Hello, Mons. Happy birthday po. God bless you. Hey, Mons. Happy birthday po. Happy birthday, Mons Chris! Thank you very much, everyone. Happy Thank you very birthday, much. Mons Chris. Many happy returns of the day, and may you have more birthdays to come. God bless. Oh, thank you very much. What a surprise. So much. Talaga, ang partner kong ini talagang the best. Thank you for your advance greetings. Thank you doon sa mga nagre-read ka, boss. Okay? I assure you also of my prayers for all of you. Yes, okay. So, tugod pa man, ang satuyang pagtarbangan, ang satuyang pagsararo, magdanay. Asin sarabay kita na maglakaw, tanganing maghiras kang karahayan ng Diyos sa abot kan satuyang mga kakayahan. So once again, partner Jen, thank you so much for this initiative. Thank you so much for mobilizing all these people for their precious greetings. Yes. God bless you. Okay, thank you so much po, Mons Chris. Sabi nga ni po, Mons, dakula kang biyaya sa samuya, dakulang regalo, Mons Chris, kaya padabaon mi po ika, lalo na po digdi po sa mga nagdadangog nagaantabay po digdi sa programang Lakaw Magheras. And sabi nga ni, dai magkakanigo ang mga tataramo na greetings lang po, Mons Chris, kundi talagang maray na maipahayag mi an sa samuyang pagpadaba sa imo talaga, Mons Chris. And sana mag-enjoy ka po sa imong kumpleanyo. And see you later, Mons Chris. Okay, see you. Apo, good luck po. Okay, so oras na ni Paramihan Trust na pamamaarang po, Mons Chris. Okay, may mensahe ka pa ba? May nalingawang pa ba ako, Mons? So, garo dai naman. But once again, we remind everyone, ining duwang dakulang events mangyayari sa tuyang diocese, ining sa tuyang dinner concert for a cause ngunya na banggi, asin siring man itong peace rally sa aga. Nalugod pa man ang duwang ining endeavors, ang duwang aktibidad na ini kan sa tuyang diocese, sa tuyang ipamibi na maghatod ning dakol na bunga para sa ikakarahay kan sa tuyang simbahan na lokal.
God bless you all. Okay, may pahabol lang po digdi Mons Chris from Kuya Bernard and Ate Shoni Mayano. Our best wishes on your very special day. Happy birthday to a priest forever, Monsignor Crispin. Ayun. Taga Thank Santo you very Domingo much. po ini Mons Chris. Yes, they are my friends. Thank you, Apo. Bernard. Okay, sige, mag-iribahan po girari kita sa masunod na episode po kaining programang Lakaw Maghiras. Nakaiba ta sa lado technical si Kuya June Napoles, sa IT si Jerome Martinez. Ako po si Jenny Matthew Balyaran. Asin ako si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po may napaabot, tinda kulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa indong nahinanyog ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa lupang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi. Digdi sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Piolo Pascual